Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, aryaer huiq-eu garkawv-anr taef-aer laejae-awq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Lurkaf deuvma 9, deuvzaq 23 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Khoernar-aq, Yeqsur tsawrhaq dawqtawvluf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq ngaq-euq maeqnan cantae le mawfnar-aq, aqyawf yawqha-euq nuikhanr byaerdzae yaf-awr, yawqnan navluf yawqha-euq lafyaq baf-awr nae ngaq-euq maeqnan ya cantae-eu mae laer aertaq-euq mae. Nawr Miqyaer nae khaertaq-euq jeq aqdir mrluiv mawfnar-aq, nawr Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr-anr yawdaef yadaef caw-eu mae. Miqyaer-anr jeqhuq tser-awr, aqyawf-euq zaqsiq tsawrganr nae nawq-euq kuirtof yabi sheuqghae-eu mae. Teumirnae Miqyaer-euq yaerdawq-anr hawtsov taq-awq. Kali-euq dawq nawmaf-euq lafkhoer tiqbyan tiqlof bi sanrlar-awq laer aertaq-euq mae. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 16 lafkhoer anr-eu mae. Tsawrhaq ghawqmyav ghaq aryaer maqhuiq-eu jeq-anr laejae luf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawfmaf aqgeu jeq aryaer huiq-eu nga laer maqsiq nya-eu mirnae mae. Aqyawfmaf mqmaq maqbyav zarzir maqzif-eu jeq-anr aryamq ghawqmyav jir ghae-eu mae. Heugar ngaeqkeuv nar-aq, aqyuif aqnyir nyiq ghaq Maqli hawr-eu Maqta-euq garkawv-anr noeqmawr lar nya. Aqyawfnyaf nmr Sanqpaq Yeqsur-anr ha-euq beugar-eu mae. Lurkaf deuvma 10 deuvzaq 38-anr nae 42-anr anr-eu mae. Maqta ghaq-aq, tsawrhaq-anr ha-eu gharduq ghawqmyav jeq shuqshaq-eu lafkhoer jawr-eu mae. Aerkhawf, Maqli ghaq-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq dawqpae nuir-awr, dawqmaeq maeq-eu gar narhaq luf-eu mae. Khoernar-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf nae tser-euq jeq-aq, muiqdui dui-eu jeq mae laer aernaeq-euq mae. Maqta shuqshaq-eu lafkhoer ngaeqlar ngae, khoerngae Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Maqta-or, Maqta, nawr-aq ghawqmyav jeq-anr nuima maqsar-aer khanqlanr luf-eu nga. Aerkhawf, nawr mawf-eu tiqjeq jav-eu taefmae. Maqli-aq, aqcawq nae maqluv dov nya-eu muiqdzaeq-eu khoerjeq-anr tsergeuf-euq mae laer aernaeq-euq mae. Lurkaf deuvma 10 deuvzaq 41-anr nae 42. Aryaer huiq-eu jeq khoer aqgeu jeq nga laer Sanqpaq Yeqsur aermawr naeq-euq mae. Nawr Miqyaer-euq yaerdawq-anr nuijeq navmaqtser aryaer yataq huiq-eu mae. Maqngeur taf nar-aq, nawr maqya siqnya-awr, maqya ghovshaw-eu ghawqmyav jeq jav-eu mae. Aqdir aryaer huiq-eu jeq-anr hawtsov taq-awq. Khoer-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-anr dzardziv dziv-awr, yawshawr saflar naeq-aer aryamq ya ymq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, heu-aq, nawq-anr yawshaef khanqsaer lafkhoer, ghaqler-eu lafkhoer, hawr-eu bawle zale-eu lafkhoer bican-eu mae. Khoernar-aq, nawr Miqyaer nuikhanr shir-awr, nuima tsaqni yawdaef daefnya-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu yaerdawq ngamaf-anr Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr hawr-eu Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr panmaeq naeqlaf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf aryaer huiqdui dui-eu jeq-anr taef-aer hawtsov taq-euq ma. Khoernar-aq, Miqyaer-euq yaerdawq pawnae Miqyaer naeq-aer aryamq zmq ma. Ngamaf yawshawr saflar sheuqghae-eu lafkhoer nae Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr lafkhoer yawdaef daef-eu ma. Ngamaf Miqyaer nae khaerdar taq-euq jeq mrluiv-eu gharduq, Miqyaer nuima tsaq-eu arpyar-anr hageuf ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, iqnan aqdui aryaer huiq-eu garkawv-anr taef-aer hawtsov taq-awr nae laejae-awq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae mawf nar-aq, aqdui yawqha-euq lafyaq baf-awr nae yawqnan navluf Yeqsur-anr ya cantae-eu mae laer aertaq-euq mae. Maqli hawr-eu Maqta-euq garkawv-anr nae Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr bi dzawgeuf-eu jeq jav-eu mae. Aryaer huiqdui dui-awr nae muiqdzaeq-eu jeq-aq, tiqjeq jav-eu taefmae laer aertaq-euq mae. Khoer-aq, Maqli aqyawf tsergeuf-euq mae laer Sanqpaq Yeqsur aernaeq laf-euq mae. Teumirnae, aqdui-euq daefzir lafkhoer aryaer huiqdui dui-eu jeq-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-anr narhaq geuf-awr nae mrcaw-eu jeq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, heu-aq, mqmaq maqbyav yarzir zif-eu jeq pyeufmae. Teumirnae, iqnan aqdui muiqdzaeq-eu jeq-anr yacir-eu mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.